Sarong pulis na suwot na lulong sa sugal asintugang kaini, arestado sa pambabadilgadan sa pig-utangan na Indian National. Sarong barangay Kagawad sa Uwas Albay na damay man sa krimen. Uyan report. Haros day makatubod ang pamilya kan sarong barangay Kagawad sa barangay Mapurong Uwas Albay na sarong miyembro kan PNP ang matapos sa buhay kan sa indang aki. Binawianin buhay si Kagawad Marlon Ribusquillo asin ang Indian National na si Parmindes Singh sa pangbabadil ni Police Corporal Brian Aguilar, crime investigator kan Pulangi MPS kay banan ang tugang kaini. Basado sa report, enot na nahilingan mga suspect sa Banwaanin Pulangi na piglunad sa lunadan kan mga ini si Singh hasta sa nakaabot ang mga ini sa Banwaanin Uwas asin duman na aksidente ang piglulunadan. Tulos man na nagresponde sa lugar si Kagawad Ribusquillo, alaga duman na ini pinaputukan kan pulis asin ng Indian National. Nadakop man kan Uwas si MPS ang pulis, mantang sa suway na operasyon kan Pulangi MPS, nadakop man ang tugang kaini. Na sir, sarok kang pulis, yaon kami dapat kami nag-aapod pulis, kami nag-aagad tabang sa pulis. Pero sa araw kayo ng sitwasyon, gari na kumpiyansa mi. Sigma malaki kong maningaki kong ini, pag ginapod siya listo, pag ginapod kang tanod na igwang respondihan, listong mag-agap. Mientras tanto, mantang nasa kustodiyaman kan Uwas MPS, pinurbaran pa na maghugot ka nasambitan ng pulis sa paagikan paglaslas kan sa iyang pulso. Alagad tulos man na naidalagan sa ospital. Pigtutubudan ang pagkahilig kay niya sa sugal, asin pagkalubog sa pagkakautang, ang naging rason kan pagdukot sa Indian National, asin ang panggagadan ka nasambitan ng pulis sa mga biktima. Personal problem na dito sa biktima ay mayroon siyang utang na more or less mga 400,000. Doon na napag-alaman namin sa aming pagsisiyasat na marami pa ito palang personal na utang. Sangunya nagtitinir pa sa kustodiya kan mga otoridad ang mga suspect. Nahahampang sa kasong double murder ang pulis, mantang 1 count of murder naman sa tugang kaini. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.